Moni mpingo. Amen. Ndikuone ngati muli achimwemwe. Kungati ni ajabula mbele. Komano ndiona kuti ndifana achimwemwe anji. Kodwa kuzobonakala ukuthi sijabula kangakanani pamene ndikupereka moni. Lapho ezonibingelela khona. Ntchito ya Mbuye ikusogwira. Tumenine awakukana. Ntchito ya Mbuye ikusogwira. Tumenine awakukana. Awakukana. Tumenine awakukana. Tumenine awakukana. Tumenine awakukana. Tumenine awakukana. Mpingo wa Mbuye ukusomanga. Tumenine awakukana. Mpingo wa Mbuye ukusomanga. Tumenine awakukana. Awakukana. Tumenine awakukana. Tumenine awakukana. Awakukana. Tumenine awakukana. Awakukana. Amen mpingo? Amen. Baba ndendazi wano kuti anthu akonzeka kumanga mpingo wa Yehova. Uyabonakala ukuthi nizimisele ukwakha ibandla lika Jehova ngempela. Fero nakulandirani kuno pesa. Siyanimukela khona la empesa. Pamene mwakhalapo ngati mwalendo mumvetu kulandiridwa. Lapho nihlele khona makune visitor nizwe ukuthi nimukeleke. Koma ndisanapereke moni kwa alendo asanaime patsogolo pathu. Engakabingelele kwi visitor esinalo ngaphambi kwethu. Ndikufuna ndipereke moni mu mazoni. Ndona mazoni onse alipo tsiku la Sabata. Ufuna ukubingelela kuwo wonke amazoni ukuthi abone ukuthi amazoni wonke asekhona aphelele na. Ndeno ndizipereka moni wakumanga chihema cha Mbuye. Ayiwando inayo.